nihin ni zarhpini caan zongah hi bantukin Khrihfabu pi nih thawngṭha chim zong nan vun ka fial beh ca hin pastor te cung le upa vialte nan cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei. A sunglawi taktakmi si tu i ka voikhatnak a si nan Khrihfabu hi. Sia zong a vun rem ngaingai. Aa pummi zong kan vun tampi. Zeidang zeidang ruah ti loin Pathian bia chungah kan thinlung kan ruahnak vialte vun i hung hna u law kei hi zeidang tampi chim ka vun thiam lai lo caah khan kan Bible cacang te tu kha si khawh chungin vun chim khawh ka vun i zuam lai i Pathian nih theih kan duhmi theih kan herhmi kan theihter ko seh ti hi vun chim ta ka duh i kan ṭhutnak hi sau pah rua ka ti zaangfahnak ten kan zapi kan vun dir ta hna hnga ma zeidang ruah khan si loin nan vai ah kan vun kan i hrimh deuh nak hnga ding caah kan vun dirter hna bia si tunai ka hin Bible a reltu nih a vun rel cangmi te kha keimah nih ka vun nolh ṭhan ta ve lai. Efesa dal nga caang hranak hi kan nubu chair nih a ka chawnh lio ah kan Bible cacang te cu mah te hi si a rak ka ti i hi hram bunh in nizan zong cawnpiaknak kan vun i hrawmmi cu si. Ka vun rel ṭhan ve ko lai. Efesa dal nga caang hranak Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u. Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u. Kan zapi kan ṭhu hna lai. Ka lawm. Nizan ah kan nu le hna he kan cawnmi cu zeidah si ti ahcun a dammi nu cu dih hnuah a dammi chungkhar cu dih hnuah a dammi Khrihfabu ti si. Imah kan chimmi cu zeitluk in dah pumpak damnak le chungkhar damnak timi ṭhen khawh a si lo zia le chungkhar damnak timi le Khrihfabu damnak timi zong a zeitin hmanh in ṭhen awk a ṭhat lo zia. Cun Khrihfabu a dam lomi Khrihfabu lakah a ṭhangmi hna nih kan dam lo zia kha chungkhar cio cun pumpak zong a hnorsuan zia a dam lomi chungkhar ah a rak chuakmi a ṭhangmi hna nih pumpak tam tuk kan fale zei thei lomi zong a rak hrawh hna zia pumpak chungkhar Khrihfabu timi hi Laimi kan sining ah a zeitin hmanh in ṭhen awk a ṭhat lo zia le a biapi bikin pumpak pakhat cio hi a dammi kan si a biapit tuknak biapit tuknak hi nizan ah kan chimmi cu si kan nu le hi patung nih cun kan fian tukmi si nizan zong ah kan chim lengmang kan nu le nan dam lo ahcun zei paoh a rawk dih Kan nu le nan i panh, nan i lawmh si ahcun zeipaoh khi a vun rem dih, tha zong a tho dih. Mi khi khi tlangval nih an fian khawh bak rih lomi an fian te laimi an patung tikah patung paohpaoh nih kan fian tukmi kha si. I mah ca cun kan nu le nan dam ding a biapit tuknak kong kha kan vun chimmi cu si. Kan chim chihmi cu zeidah si tiah cun a dam lomi pumpak nih a dammi chungkhar ka ser lai ti cu zeitindah kan ti cu a ro cangmi tikhor ah tithan i thawh bantuk si tiah mifim nih an ti. A dam bak lomi pa, a dam bak lomi nu nih a dammi chungkhar ka ser lai tiah i timh cu a si kho lomi a si. A um lomi tikhor ah ti va than i thawh he aa lo ti si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in a dam bak lomi chungkhar pawl nih a dammi Khrihfabu kan ser lai ti cu facang zin inn ṭhapi ka sa lai ti he aa lo an ti. Facang zin inn ṭhapi sak khawh si lo cu. Khrihfabu timi cu chungkhar pawl nih i fonh in kan sermi kan humhmi a si. Cacun chungkhar a dam lomi lawngte chungkhar pawl nih ṭha takmi Khrihfabu a dam takmi kan ser lai ti cu a si kho lomi saihkuyin sawsawh a si. A dam lomi Khrihfabu nih vawlei caah damnak kan phor lai, vawlei a daihnak hnga a damnak hnga rian kan ṭuan lai ti cu a si kho lomi si kanmah kan dam a herh. Mah cu bantuk pawl cu nizan kan nule sinah kan chimmi a si. Vawlei cungah hin minung nih minung kan ṭhancho deuh nakhnga kan sining zong aa remh nakhnga a ṭhan nakhnga ding caah hin a phunphun in kan i zuam i thil hi a phunphun kan kawl hna. Fimnak zong he kan kawl i degree tampi a lami zong tampi an um. Cun thiamnak zong kan kawl i training phunphun tam tuk training hi cu tam taktak kan kai cio cang lai ti ka zumh i thiamnak he aa pehtlaimi training zong tampi kan kai hna. Cun mi tampi nih rumnak kan kawl ve ṭhanchonak dingah business phunphun kan phanh khawh tawk paoh kha kan i zuam hna i business phunphun kha kan vun tuah hna. Tu ah ar inn zong siseh, sushi zong siseh, thingthei zong siseh, a phunphun kha business phunphun kha lam kan kawl hna i cuticun kan vun ṭuan hna. Hmunhma ṭha kan kawl i hmunkhat hnu hmunkhat state pakhat hnu pakhat ah kan i ṭhial hna i cuticun kan khuasak ṭha deuh hnga maw, aa remh deuh hnga maw, kan ṭhangcho kho deuh hnga maw tiah America ram ah hin cuticun kan kal lengmang i phunphun hi kan kawl lengmang i zeimawzat cu kan ṭhangcho pah nain kaa hal lengmang cangmi cu zeidah si tiah cun kan dam maw ti hi si ko donghnak ahcun kan ṭhangcho pah business kan tuah tangka zong kan ngei pah kan motor zong a vun ṭha deuh kan inn pawl zong man fak deuhmi kan vun man fak deuhmi inn kan vun la thluahmah inn pahnih thum deuh zong a vun lami zong kan vun um motor zong tam deuh zong a vun la khomi kan vun um kan vun ṭhangcho cuahmah nain u le nau hna kan dam taktak maw ti hi nang le nangmah na vun hal ding hi nihin caan zongah ka vun duh ngaingaimi cu si. Cacun kan tlangtar zongah hin tunai kan relmi ha pehpar in Bawipa a lawmhtertu thil kawl i zuam u tiah Paul nih a rak ti hna i kannih hi tah Bawipa a lawmhtertu thil kan kawl maw? Bawipa a lawmhtertu thil kan kawl lo ruangah kan dam lonak a si dah ra ti hi ka vun chim duhmi cu si. Nizan kan cawnnak zongah kan chimmi cu zeidah si tiah cun minung nih kan damnak ding ah hin si ṭha bik cu Bawipa a lawmhtertu thil kawl hi a si ti hi kan i cawnpiakmi cu si ko a phi cu. Zeidang zeidang kan kawlmi vialte fimnak degree tam tuk kan lakmi nih khin lawmhnak a kan pe maw tiah cun a kan pe hrimhrim lo. Cucu a fiang bak. Training tam taktak kan kai i kan hngalhmi hi tam tuk cang. YouTube zong ah kan ngai ah phunphun hi kan hngalhmi hi tam tuk cang. Kan theih cia a si lomi hi um tuk ti lo. Biakinn i thawngṭha kan chimmi pawl zong hi a thar hi um tuk lo. Kan theihmi hi tam tuk cang. Training zong tam tuk kan kai cang. Camp zong tam tuk kan kai cang. Crusade zong tam tuk kan tuah cang. Cu kan theihmi kan thiammi nih cun nihin ni ah damnak a kan pe maw tiah cun a kan pe hoi lo. Tangka hi minung nih vawlei kan nun chungah hin kan herh tuk caah tangka lo in cun zeitin hmanh a si khawh lo caah tangka lo cun motor zong mongh khawh si lo, inn zong reprai a um khawh si lo caah tangka kan herh tuk kan ti. Tangka nih hin duhdim nunnak a kan pek men lai kan ti. Business phunphun kan tuah i he kan vak kan vai hmun kip ah kan i ṭhial i kan ngei ko, kan ṭuan cu ta a ṭuanmi nih vawlei cung cu kan kawl deuhmi paoh hi hmuh a si. Ca lei fimthiamnak a kawl deuhmi paoh nih hin caan zong an pek tuk ve caah ca cu an thiam deuh hrimhrim cu cu al awk ṭha lo. Bible a rel tukmi hna, Pathian bia a duh tukmi hna nih hin Bible cu an hngalh deuh hrimhrim i an theih deuh hrimhrim. Tangka a duh tukmi hna, a herh tukmi hna nih an kawl i cucu an hmuh bak ve. Vawlei cungah cun kan kawl deuhmi paoh hi tam deuh in kan hmuhmi si ko. Cucu vawlei phung a si. Kan kawlmi vialte nih hin damnak a kan pe maw ti hi damnak a kan pek ṭung lo ahcun hi vawlei caan tawite kan nun chung hi zeidah santlai ti hi ka ruat ko cu kei cu. Tar biachim hna lo ti a thi deng cangmi vawlei nunnak thei tuk cang. Chan laifang ah ka um lio si kei hi 40 hrawnghrang chan laifang ah ka um lio si. Ka tuak lamang zeitik hmanh ah ka rum bal lo. Laitlang zong ah inn khap khat ngaw zong inn hmun zong ka ngei bal lo. Zeihmanh ka ngei bal lo. A simpit tuk caah silole a sifah tuk caah mah bia chim tiah zong ruah loin nan pastor ka si, Bible singin ah lecturer ka si, mi tampi inn ah ka lut, ka chuak. Mi tampi an sining ka hmuh hna. Vawlei cungah hin damnak a kan pe ṭung lomi thil tam tuk kan kawlmi hi a phu ma phu lo ti hi ka ruat ngaingai. Cucu nihin ah hin Paul hmang in Pathian nih theihter a kan duhmi a si ko men lai ti ka ruah i hi kong in hin thazaang lakṭi dingah ka vun chuahpinak cu si. Bawipa a lawmhtertu thil kawl u tiah a kan ti. Bawipa a lawmhtertu thil cu zeidah a si? Bawipa a lawmhtertu zei nih dah Bawipa cu a lawmhter? Zeidah a si? Cucu kan kawl maw ti hi nihin ah vun i hal ding in kan sawm hna. Tu hrawng hi khua ka ruahmi cu hal kan duh hna, biapi ngai in khua ka ruahmi pakhat. Khrihfa kan nunnak ah hin a biapi bikmi biahalnak hi zeidah a si timi khi tu hrawng cu phunphun kha ah thil kha um i Khrihfa kan nunnak keimah le keimah zong ka thluak ah hin aa tuaimi thil hi tam ngai. Tu lio ah Khrihfa kan nunnak caah a biapi bikmi hi Mirang holh cun is it legal ti khi sing hama? Is it lawful? Mi hi Phung ning ten ka nung kho ma nung kho lo. Mi pakhat zong khi kan zoh ah khin phung ning ten a si awk a si ning ten a si maw si lo timi biahalnak khi maw biapi bik si hnga ti khi ka ruat ngai. Nizan ah kan nu le tahchunhnak ah pakhat ka chimmi cu tulio ah hin mah tahchunhnak dikthliar kha cu ka vun la lai lo, a dang in ka vun thlen lai. Tu lio ah hin pakhat pa a paw ṭam tukmi, der ṭuangmang in ummi, a paw ṭam tukmi, ei awk aa hmuh kho lomi, din awk aa hmuh kho lomi pa khi mah nih khin inn inn fuh sehlaw Makha pa kha a thathu tukmi rak si sehlaw, rianṭuan a huam lo ruangah rak si sehlaw, a rak sual tuk ruangah rak si sehlaw, nangmah nih khan kha lio caan i a herh bikmi ei awk na vun pek ah khan ma Bawipa aa lawmh hnga. Siloah na zoh riangmang i na thap pei thut tuk cu rian zong pei na ṭuan duh lo cu zei cu he ei loin na um awk si ko Baibal zong nih a ṭuan lomi cu ei hlah seh tiah ti ko tiin Na hei ti ah khan dah Bawipa aa lawmh hnga ti ka ruat ngai. A phi ka hngal ve lo mu hei ruat cio u law. A khua sik tukmi pa minu kha a background kha zei bantuk va si pek a tha thut tuk ruang le rian a ṭuan lo ruang le a sual tuk ruang le thong rak tlak ruang i a chuah i umnak ngeih ti lo ruang i zei bantuk a rak a background zei bantuk si pek a khan kei nih khan i thawh riangmang in nang cu misual na si caah thongtla na si caah na sual man cu na zun awk si tiah hei kal tak ning law Makha khua sik tukmi pa minu cung i ka tuahmi ah khan Bawipa a lawm hnga ma ti cu ka ruat ngai. Keimah nih bia ka va ceih lenmi kha khana kan zei bantuk a rak sual zong ah khan kha lio caan ah a herh bikmi kha a khua sik tuk i kha lio caan i a herh bikmi kha a rawl ṭam tuk i angki leng ka hei ṭhenh ah khan amah pa zong kha mah nu zong kha aa lawm hnga i Bawipa zong aa lawm ko hnga lo maw ti khi a dikthliar khin ka hei ruat ngai. I cucaah cun Khrihfa kan biahalnak pawl hi ka hei hmuh lengmang tikah hin hi phung ning a si maw si lo timi hi maw biapi bikmi biahalnak kan ngeihmi si. Hi Khrihfa phung si maw si lo ti khi maw kan biahalnak le a kan mawngtu bik ah khin biapi bik ah kan hei chiah hnga ti khi ka hei ruat ngai. Siloah thil pakhat khat kan tuah tik zongah hin thil pakhat khat kan hei ruah zongah khin hihi a hlawk maw a miak maw timi lei lawng te khin maw khua kan ruah ti kan thluak um dan khi is it profitable a hlawk maw hei ti hrawng ah zeitin dik nan hei ruah cio Mi hi keimah kaa lawm maw, keimah kaa nuam maw, keimah ka diriam maw? Ti does it feel good? Does it feel right? Mah khi khi maw kan hei i hal bikmi le a biapi bik ah kan chiahmi si hnga. A nuamh lo ahcun ka tuah lai lo, a hlawk lo ahcun ka tuah lai lo, a hlawk lawng ah ka tuah lai ti bantuk khi chuak hnga. Baibal nih fiang tein a kan chimhmi cu Ka ruahmi, ka chimmi, ka tuahmi nih hin Bawipa a lawmhter maw lawmhter lo ti hi biapi bikmi si. Cucu Baibal nih fiang tein a kan chimhmi si. Khi phung ning le ning lo te lawng ti khan bia kan i ceih cun vawlei cung hi bia rak ka ceih u law keimah zong hi ka luat bal lai lo. Cucaah cun ka tuahmi nih hin Bawipa a lawmhter hnga maw, a ngaihchiatter hnga dah timi hi Khrihfa kan nunnak ah biapi tukmi si ca hin nihin ni zong ah hin Bawipa a lawmhtertu thil na kawl maw tiah Paul zong nih a kan ti bantukin kan vun hal ve duh hna nak hi si. Efesa khua hi tlawmpal te kan vun fian deuhnak ding ca khan pelte ka vun chim ta lai i Efesa cakuat cu Paul nih AD 60 hrawnghrang kan ti ko lai amah a chan a dongh lei hrawnghrang ah Rom thonginn in a ṭialmi si dawh bikin Baibal thiamsang hna nih an vun ruahmi a si. I hi Efesa khua hi a biapit ngainak cu khua sawhsawh a si lo khua minthang a si. Zei lei in dah khua minthang a si tiah cun sualnak le ṭhatlonak lei in khua minthang a si. Vai ah khi muihnak in a khatmi a muimi khua ti rak theihmi a si. Dark city an timi a si. I muihnak in a khatmi sualnak a tampimi hi Efesa khua hin an biakmi pathian cu pathian nu an ti ma cucu Mah khikhi a tangmi si. Artemis pathian nu a biami an si mi hi. Efesa cakuat Bible sianginn hna cun cawn tikah hin Efesa chung i Paul nih a chimmi nu cu nau nan hrin fa nan ngeih ahcun khamh nan si lai ti bantuk te hna nu kong le khi a dangdang kong i a chimmi Timote Timote cu Efesa khua hin ṭuanmi si cu mu. Mah i Timote a chimmi kong te hna hi Artemis mi hihi Pathian nu an rak biakmi kong i hi biaknak nih a khuhchilhmi kong ah tampi pehtlaihnak a ngeimi si i ka hei langhter duhmi cu hi Artemis Pathian nu goddess mi hihi a biami hna muihnak sualnak in a khatmi khi a si. Mi hihi Temple of Artemis hi nihin ni tiangah hlanlio vawlei hlanlio chan i khuaruahhar bik pasarih an thimmi lakah mi hihi aa telmi pakhat a si. I mihi chungah hin khuachia biaknak thlarau ṭhalo thilthup a um ti occultism an ti Mirang nih. Khi kan biakinn khi ka zawn ah khin siaki um i mah chung khin khuachia aa thup ti khi tuchan zong a hmangmi kan um rua ti. US cu Khrihfa zong hi phunphun kan um i khi khuachia aa thupmi thilthup pungsan biaknak le a phunphun tuahsernak le raithawinak le camh magic kan hei te ko lai cu camh phunphun nih kha bantuk nih zei ka ti lai a khuhchilhmi khua le ram a si. Cu chungah Khrihfabu a dir vemi a si. An biaknak he aa pehtlaimi Artemis he aa pehtlaimi milem phunphun in an khua he a khatmi a si. Lamkaltu dal kua cang hlei kua kan rel si ahcun Paul le a hawile an va phanh lio ah khan thawngṭha khan vun thei tikah mah ka khua khan mi tampi kha lio i camh a hmangmi hna camh cauk hmang in he camhnak magic phunphun a tuahmi hna nih khan lamkaltu dal hlei kua cang hlei kua nak ah timi cu camh a rak hmangmi hna nih an camh cauk vialte zong kha an pumh hna i hmun khat ah an khangh dih hna a ti. A chim rihmi cu zeidah si tiah cun cauk man cu an tuak tikah anmah lio tangka thong sawm nga man tluk a si a ti. Lamkaltu dal hlei kua cang hlei kua khan an rel ahcun i mah cucu a biapi ngai rua ti ka ruah. Mah lio chan tangka umtu ning ah hin thong sawm nga cu Baibal hrilhfiah ṭialtu hna nih an timi cu mah lio i thong sawm nga an timi kha Baibal nan relmi a version hoih khan Mirang ca cun a phunphun coins ti zong hman ko lai, phunphun kha hman ko lai. Mah lio i kha thong sawm nga timi kha tuchan kan income in ka chim si ahcun minung pakhat nih a tlawm bik kum zakhat a ṭuanmi income, kum zakhat cu kan nung theng hna lai lo e. Pathian nih a kan zaangfah ahcun tuan deuh ah ngan ten kan thi men hna lai e. Ka pu oi dah ti lo cu a dang hi cu kum zakhat cu kei cu ka zum bak lo e. Hrilhfiah ṭialtu tampi nih cun minung pakhat i a income kum za le kum sawm ruk le kum nga hrawng a income tluk khi si an ti. Mah tluk cun a tammi si ma camh cauk le an khanghmi pawl kha. Tuchan America kan rianṭuan le kan thil sining in hei tuak ahcun US dollar million 33 tluk hrawng. Million 33 hi tangka kong hi ka tuak thiam tuk lo ah tingza le ting 30 hrawng te tingza le 30 ngeih ahcun US um zong hau lo cu mah tluk buai thlak mi ka dang te a um e. Hei chim duhmi cu khat tluk a tammi zeicah dah lamkaltu nih cu thong sawm nga cu hei langhter hnga Efesa khua an phanh khan Jesuh Khrih thawngṭha an theih an fian taktak tikah cun kha Jesuh Khrih thawngṭha he aa tlak lomi Bawipa a lawmhter lotu thil an theih komi kha cu kha tluk a tammi zong kha an rak kaltak khawh, an rak hlawt khawh, an rak khangh khawh ti hi a rak langmi cu si. Kan inn khang dih hna usih ka ti lo e, kan inn kha Bawipa thangṭhatnak kan hman awk si cu. Khai chim duhnak cu Bawipa a lawmhter lotu thil a si ahcun zeitluk man a simi hmanh kha kha Efesa khua in an rak hlawt. I zeidah ka langhter duh? Efesa khua i Paul nih ca a kuatmi hna hi bia a chimhmi hna hi muihnak chungin ceunak chungah aa ṭhial cangmi hna, zei a lawh a fiang cangmi hna an si. Ceunak chungah um cia cangmi hna an si. Muihnak chung i ummi minung hna sinah Paul nih a fialmi hna si lo ti hi vun langhter ka duh. Cucu a cakuat hrimhrim nih hin zeizong nih dah fianter ti ahcun Efesa hi dal ruk te um i Paul nih hin ṭhen hnih ah a ṭhen. Hi cu Paul zia si ko. Cakuat a ṭial tikah hin a pakhatnak ah a thawk lengmang nak cu zeidah si ti ahcun Mirang nih indicative an ti i Pathian nih a tuahmi kong in a thawk peng. Cucu Pathian nih minung caah a kan tuahpiakmi kong hi Paul nih hin a thawk peng i dal khat in dal thum tiang hin a chim i ka khan nan a dikthliar in nan rel ahcun nan hmuh lai. A tawinak ten ka chim si ahcun Pathian nih a thim cia cangmi an sinak kong ti chosen. Annih Efesa khua zumtu hna cu Pathian nih a thim cangmi hna an si. Khrih chungah rak thim cangmi hna an si cun redeemed a ti, tlanh cia cangmi an si nan si ti. Cun Thiang Thlarau nih hmelchunhnak a pek cangmi Thiang Thlarau a ngei cangmi phundang cun seal a tuah cangmi ti cazaih nung nam bantukin Thiang Thlarau in nam cangmi Thiang Thlarau a ngei cangmi nan si ti. Cun Khrih chungah a nung cangmi alive in Christ Khrih chungah a nung cangmi nan si ti kha Mah khakha dal khat in dal thum tiangah Pathian nih a tuahmi ruang khan Khrih thawngin silole Khrih chungah Pathian nih a tuah cangmi kong indicative timi kha a chim i mah cu dih hnu ahcun dal li in khan dal ruk tiang kha imperatives timi tuah fialmi cu Khrih chungah mithar kan si cang caah identity a thar te sinak thar kan i hruk cang caah zeidah kan tuah awk a si timi pawl dal li in dal ruk tiang hi a ṭial i nihin ah kan relmi hi dal nganak a si. Mah ruangah ka vun chimnak si. A biapi ngai. Zeicah Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u a ti cu rian fial phun tuah fial phun a vun si tik khan Khrihfa biaknak hi khi tuah fial bantuk ti khi phung zulh bantuk i fialmi bantuk khin khingritnak bantuk ah khin a vun cang kho ngaimi si duhsah ten kan vun zoh hna lai. Hihi thim cangmi tunai ka chim kha dal khat in dal thum i a chimmi thim cangmi tlanh cangmi Thiang Thlarau a ngei cangmi Khrih chungah nunnak thar in a nung cangmi hna a forhfialnak hna a si ti hi kan fian ding ah a biapi ngaingai. Caang riatnak kan zoh si ahcun caang riatnak kha vun kir ta ahcun muihnak chungah khua nan rak sa a ti ka vun langhtermi ti am rua ka ti. Aw ka hin muihnak chungah khua nan rak sa nain atu cu Bawipa mi nan si cang caah a biapi tuk mu. Bawipa mi nan si cang caah Bawipa mi nan si nakhnga Bawipa nih a lawmhtertu thil kawl uh ti lo cu. Bawipa mi nan si cang ca tu ah khan Bawipa a lawmhtertu thil nan kawl awk a si ti khi kan thleidan thiam lo ahcun Baibal hi a rel kan i palh sual lengmang caah khan cucaah ceunak mi a simi bantukin nan um awk a si a ti. Mirang Baibal chinchin cun a Greek kha papek deuh in a letmi Bible version tampi hoi ah cun mati peng deuh hin an leh ko lai. Ci zei si muihnak chung in an rak um ti zong in a let lai lo. Zeitindah ti khi Mirang Bible tahchunhnak Mirang fiangmi ca cu Mirang fiang lomi ca zong ah pei lo ka vun chim ko lai. You were darkness. Nanmah hrimhrim kha muihnak nan si, muihnak nan rak si ti. Muihnak chungah nan um ti sawhsawh hmanh khi si lo. Muihnak bak kha nan rak si a ti. Nan atu ahcun now you are light in the Lord. Bawipa chungah atu ahcun ceunak nan si cang a ti. Jesuh nih vawlei ceunak nan si timi bantuk kha. Ceunak chungah nan um ti sawhsawh le ceunak nan si ti hi aa dang cu. Aa khat pah nain ṭha ten vun ruah cun muihnak nan si timi le ceunak nan si timi cu aa dang deuh. Muihnak chung um timi le muihnak nan si ti cu aa dang deuh. Muihnak chung um timi cu tahchunhnak ah muihnak chung na um ti ahcun tahchunhnak ah you have a problem. Ha. Mah khi muihnak chung ah na um timi idea cu si. Nan you are the problem ti cun aa dang cu nangmah hrimhrim kha piahtana na si. Nangmah hrimhrim kha muihnak na si. Nain atu ahcun Khrih chungah Bawipa chungah ceunak nan si cang tiah Mirang Bible tampi hna cun a ti. Khi a vun thuk ngai, a ṭha taktakmi khi si. Khrih chungah kan ngeihmi identity thar kha hlan ahcun kanmah hrimhrim kha piahtana kan si. Piahtana chungah kan um sawhsawh lo, kanmah hrimhrim kha khi piahtana a hringtu khi kanmah hrim kha muihnak kan si, muihnak phortu, sualnak phortu, mah kha kan si tu cu ceunak kan si caah hin ceunak phortu ding kan si ti hi ka hin a kan chimmi cu si. Caang kuanak ah cu ceunak nih a chuahtermi cu a vun chim i zeidah si? All goodness a ti, ṭhatnak phunphun a ti Lai Bible thiang cun ti. Zei si hmanh ah ṭhatnak goodness. Pahnihnak ah righteousness dinnak ti, dingthlu lairelnak dinnak a ti. Cu nih a chuahpimi, cu ceunak nih a chuahpimi pathumnak cu truth biatak kha. Ma cu pathum cu Paul nih a vun chimmi cu si. Ṭhatnak, dinnak, biatak, cucu ceunak chung ummi hna silole ceunak a si cangmi nih a chu an a hrinmi a si a ti. Cu dih hnu ah atu i nihin i kan relmi caang hranak te hi a vun chimmi si. Hi caang hranak te hi Bible thiamsang hna nih an timi cu ka zawn hin a fianfoinak ten ka vun langhter lai i Mirang in vun rel ah khan cun, Greek in vun rel ah khan cun caang riat le caang hranak he an leh ṭi tawn. Direct in tahchunhnak ah Mirang cun live as children of light by finding out what pleases the Lord. Laiholh in ka hei chim si ahcun zei tin dah kan ti hnga? Bawipa Bawipa a lawmhtertu Bawipa a lawmhtertu thil kawl in ceunak fale bantukin nung u tinak khi si. Ci phundang in kan chim si ahcun Bawipa a lawmhtertu thil kawl hi ceunak chung i um cangmi hna ziaza a si tinak khi si. Bawipa a lawmhtertu thil kha kan kawl kan kawl lai ceunak chungah kan vun lut thluahmah lai tinak si lo khin ceunak chungah a um cangmi hna nih i kan ziaza cu Bawipa a lawmhtertu thil kawl hi a si. Nihin ni ah Khrihfabu chungah um cangmi ceunak a si cangmi silole Khrih nih a ceunak a hrawmh cangmi hna i kan ziaza hi zeidah si awk si tiah cun Bawipa a lawmhtertu thil kawl hi a si awk a si ti hi Paul nih a vun kan chimh duhmi cu a si. Cacun kawl timi hi papek ngai in vun chim ka duh nihin ah hin Bawipa a lawmhtertu thil kawl u, find out ti zong a hman. Vei hna nih khin cun King James hna nih khin cun proof ti bak hman. Kawl timi zawn ah khan mu Bawipa lawmhtertu thil kawl timi kha a phunphun khan Bible nih a vun hman i mi hi kawl timi hi a khi a sullam a ngei taktak mi si. Greek le tuk tak ka cu um ko seh, ka piahmi kha si a cheukhat a herhmi a um sual ah tiah Khrihfabu kan i lawh cio lo ca khan mi hi kawl timi biafang hi khi zei ka ti lai, a biapi ngai, sullam khi thuk ngai ka ti lai cu. Hneksak ti zong a si kho, test mu, hneksak, Bawipa lawmhtertu thil a si tak maw si tak lo ti kha vei ah hneksak cun examine mirang cun ti khi sining zohfel kan ti ko lai cu. Examine ti cu nan hei thiah exam khan hei tuak pah ulaw sining kha zohfel cun zei si felfai tein zohfel, inspect ti, inspect closely and thoroughly, mah kha felfai tein zohfel silole cherhchan ngei tein langhter. I zeidah mah hi Bawipa duhnak kawl timi hi caan tampi cu Bawipa duhnak kan kawl kan timi khi felfai tein kan kawl lo ti ah khin kanmah duhnak pi kha Bawipa duhnak kan puh cawh. Kanmah nih kan duh i hi si rua kan timi rumro khan a par pavuan tuk khan Bawipa duhnak kan puh dih tikah khan vawlei hi a buai tuk i Khrihfabu zong hi a buai ngai kan hei theih dihmi kha si kum tling cangmi paoh nih. Bawipa a lawmhtertu thil hi sullam cu daithlang ngai in, thathu ngai in, a foizannak men in kawlter a kan duhpiak rua lo. Felfai tein ralring tein hneksak ding Bawipa duhnak si tak maw si tak lo ti hi cucu Bawipa duhnak kan kawl kan ti zong ah hin cucu a biapi taktak. Kan dirpimi thil nih hin Bawipa a lawmhter a Bawipa a lawmhter taktak hnga maw ti hi nihin ah kan i hal cio ding cu si. Kan dirpi ciomi kan hei kalpi ciomi nih hin Bawipa a lawmhter taktak hnga maw? Cucu a ho kan si zongah keimah ka si zongah kan i zohfel cio lengmang a hau. Chim duhmi Bawipa duhnak kawl hi pumpak thinlung diriamhnak sawhsawh, passive feeling an ti Mirang nih, mah khi tangten mah pumpak khi thinlung diriamhnak sawhsawh khi si loin biatak tein kawl a haumi active investigation, biatak tein kawl a haumi thil a si Bawipa duhnak timi hi. I nihin kan chan kan hmuh dihmi si, keimah nih chim hau loin US Laimi kan si zongah ka dang dang tete si zongah US ah kan um caah US context in bia chim ko usulaw khuaruat ko usulaw ti ka duh ngai. Efesa khuami hna bantuk hin ka chim lomi tampi an context hi a rau sual lai tiah US Laimi Khrihfa tampi zong hi khuaruahnak nakin, thinking nakin feeling usa pe deuhmi kan si ti cu 180 cu nan fiang ko lai. Thinking ṭha tein tleng lak khuaruah timi nakin chikkhat feeling deuh kha a papemi kan si. I cucu tampi hmuh khawh, fian khawh tuk kha si ko. Bawipa duhnak zong hi caan saupi pek i toidor tein zei kan ti lai, kawl lengmang ti a zuam lem lo i a par pavuan in chikkhat te ah zan khat ah maw khemh pakhat ah maw duak te pemh dih colh a duhmi Laimi Khrihfa kan si. Cucu kan theih dihmi si ko. Bawipa duhnak zong hi ni fatin, zing fatin, zan fatin, zarh fatin lungsau tein kawl khi kan huam lo i a kawlmi hna tu khi he kan soi hna a piangthar lo i a liberal a cutin khatin sia kan ruahdomh khan label kan bunh dih hna i number 1 2 3 kha maka kha a foi zan nakin a par pavuan in zei paoh kha ngah dih co dih colh a busy tukmi ram kan um ca zong ah khin mate khin kan thluak khi wired a kan tuah rua. Maka kha kha bantuk kan si tikah hin kan i ralrin ngai hau. Mino hna sining zong hi zoh hna hmanh nan fale cio khi chung muru taktak a muru taktak nakin a par pavuan hrawng i i nuamh ta khi mah nih khin a suai tukmi hna an si. Mah cu mino hna zong nan sining nan i check hau cu, upa lawng nih kan i check dingmi si lo. Mino zong nih mino kan design paoh hi US design paoh hi chanthar ta si caah a ṭha deuhmi si, a puitling deuhmi si tiah kan ruah lo ding cu biapi tuk mino pawl nih hin mu. Upa pawl Laitlang ta paohpaoh kha dei auh miphun le a taw phun le Pathian he aa hlat deuhmi le ningcang khi a si awk si lomi deuh in kan hmuh lengmang mi kan nu le kan pa design paohpaoh negative in kan hmuh lengmang mi kha si awk si lo. Kanmah in kan tah lai lo zeitik hmanh ah Bible in kan zoh lengmang lai. Maka kha mino hna zong nih a par pavuan nak nak khan amru ah kan kal hau. Tampi um cu Khrihfabu in US Khrihfabu hi kei a tampi ka tlawng rih lo. Nan pa pali nga cu ka phan bal hei ti ko si tawinak in. Tampi um. Khemh dih ka zeitin dah tehte kan khan i kan bia le kan hla le huat kan tlai ning le vei ah khi a ruang kan lung kha lung tak sak mu kan lung kha vun kan tongh tuk ve tik ah khan khi kanmah kha kan vun i hrin ṭhan tuk ti ah khan midang kha hell tla dih ding khan kan vun hmuh ve cang hna tik khan hi ti ning cun hell nan tla lai ti pungsan khan bia kha kan chim i ti khan kan ṭhu kan dir zarh fa chuak kha nan a kum vun rauh tikah khan a par pavuan lawng i aa rak nuam mi cu a kum hrimhrim a nguh lo. A muru taktak kha kan kawl lengmang ding mi si. Mi hi a biapi taktak mi si. A muru taktak hi na kawl i lungsau tein Pathian bochannak he toidor ten na kawl lawnglawng ah hin na nunnak hi zeitik poah ah a fek lai. Khuazei hmun na phanh zongah zeitik caan poah ah na fek lai timi hi cucu a har nain cucu a foi tukmi lam nak hin a har tukmi lam hi hi bantuk kong ah hin kan zulh ve, kan i thim ve herh ti zong hi thazaang pek kan duh hna. Hi bantuk context, hi bantuk sining lakah a ṭhu dirmi kan si ve tikah hin kannih Khrihfabu zong nih hin Bawipa a lawmhtertu thil ka kawl maw ti cu atu hi kan tlangtar hi Bawipa a lawmhtertu thil a si maw ka kawlmi hi, ka tuahmi hi, ka chimmi hi, ka ṭuanmi hi ti hi kan i hal zungzal dingmi a si. Minung kan sining cu hi si ko. Tunai kan relmi he pehpar in tlawmpal te kan i laklawh lonak dingah vun fianter ka duhmi um. Minung kan sining cu mi lawmhter aa zuammi kan si, mi lungton aa zuammi kan si. Ho paoh he kan nu le kan pa lungton kan i zuam, fale zong nih. Nupi zong nih kan vale lungton kan i zuam. Kan boss te company zong ah kan boss te lungton kan i zuam. Sushi le thingthei kan ṭuan zong ah kan manager te lungton kan i zuam. Mi lungton aa zuammi kan si. Ho paoh hi mu. Pa zong hi kan nupi le lungton kan i zuam ve ko cu. Lai pacang pakhawng tak pawl zong hi tampi cu caan tam deuh cu mi lungton aa zuammi kan si. Kan hruaitu hna lungton kan i zuam. Zuam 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 te lawng te kha si. A ruang cu good job te na na thil ti a ṭha, na tuahmi hi ṭha, kaa lawm rak ti a duh pengmi kan si cu, rak thangṭhat a duh pengmi kan si. Cucu minung kan sining si ho paoh. Makhakha Khrihfa biaknak chung zong ah vun luhpi a foi takmi cu si. Ṭha tein ka nun i Khrihfa phung ning tein, Khrihfa kal ning tein ka kal ka nun khawh lengmang a si ahcun Pathian hi ka cungah aa lawm lai, aa lawm ko men lai tiah i zuam lengmang phun in Khrihfa biaknak hi a zuam in naa zuam lengmang, naa zuam lengmang ahcun Khrihfa biaknak hi mu thilrit taktak hna an hnawh taktak tu ah cang ko lai. Mah kha minung kan sining dan ah khan biaknak chungah kha bantuk kan luhpi caan ah khan a chuak lengmang mi si. Thilrit phor in phorh sual a foite Khrihfa biaknak hi zeicah thil ṭha tuah ding kha tam tuk a kan cawnpiak cu Bible zongah. Mah kha kan i zuam lengmang i Bawipa lungton kha ka tuah lai, ka tuah lai, a lung ka ton lai ti kan i zuam ahcun thilrit phorh in kan phorh lengmang lai. Cucaah cun hi zong hi kan i ralrin hau. Paul nih zoh nih hin kan relmi a ti chap cu Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u a ti chap hoi tikah cun chikhat vun zoh ahcun eh kha thilrit a dang pakhat, homework pakhat te, test pakhat, exam pakhat a kan pek, kan pass le pass lo mati pungsan khan vun rel sual a foi tuk. Maka ti lei khan nan vun ngaih sual lai ti ka phan za ka vun chimnak si. Tha ten kan zoh si ahcun tunai ka vun chimmi te kha caang riatnak ah chim kha muihnak nan rak si a ti. Nanmah hrimhrim kha muihnak nan rak si. A sullam thlarau ah nan rak thi, Pathian Pathian nan lawmhter khawhnak a lam um lo, a ruang cu muihnak nan rak si. Pathian hrimhrim kha nan rak hngalh lo ca khan nan lawmhter khawhnak zong a lam pakhat hmanh um lo. Pathian lawmhter zong kha biapi ah nan chia lo reng, a ruah hrimhrim nan ruat kho lo. A ruang cu muihnak nan rak si, darkness nan rak si. Tiah ti Paul nih cucu thawngchia taktak si Filipi khua Khrihfabu ca nan Paul nih a ngol ma te cun ngol hlah. Nain atu cu Bawipa chungah ceunak nan si cang a ti cu. Atu mah kha caang hranak a chim hlan ta kha kan fian a hau. Bawipa chungah nannih cu ceunak nan si cang a ti. Zeitindah cu ceunak cu kan si khawh? Naa zuamnak thawngin a si maw? Kaa zuamnak thawngin a si maw? Zeitindah Khrih chungah ceunak ah cun kaa can muihnak a simi cu si hlah. In the Lord a ti cu Bawipa chungah a ti. Bawipa chungah nan umnak thawngin khan ceunak nan si cang a ti. Cucu thawngṭha maru cu si. Ceunak a simi Khrih kha muihnak a simi vawlei ah rak ra i kha nangmah le keimah kan sualnak vialte sual muihnak vialte kha vailam cungah khan aa khin dih i a phorh dih i Pathian hrimhrim nih a hlawt. Tiah mah ca cun theologian tampi nih vailam cungah ka pa ka pa zeicahdah na ka kal tak a timi khi sualnak vialte a phorh dih tik khan a muichia tuk i sualnak vialte a phorh dihmi cu a thiangmi Pathian nih cun a hlawt hau cu a kal tak hau cu chim duhmi cu kanmah aiawh in khan Pathian nih hlawtmi aiawh khan aa cang kha sualnak vialte kha a phorh dih i a ceunak tu kha kanmah kha a kan pek kanmah kha a ceunak a kan hrawmh timi thawngṭha maru kha ka hin hmuh khawh a si. Cucaah cun Jesuh i a ceunak kha kan ceunak ah aa cang i Jesuh i a nunnak kha a thawhṭhannak a nunnak kha nangmah le keimah nunnak ah aa cang ti hi Paul thawngṭha a biapi taktakmi cu a si. Cucaah Bawipa lawmhtertu thil na kawl a si ahcun vawlei ceunak kha ṭha tein ngai u law Bawipa a lawmhtertu thil hi na kawl lengmang a si ahcun vawlei ceunak na si lai ti phun khin i fian dingmi si lo. Vawlei ceunak na si caah Bawipa a lawmhtertu thil na kawl awk a si ti tu a si. Mah kha kan thleidan thiam dingah a biapi taktak mi a si. Nangmah hrimhrim kha ceunak na si cang caah muihnak bantukin na um awk a si lo. Ceunak cu ceunak bantukin um awk a si. Cu ceunak nih cun Bawipa a lawmhtertu thil ṭhatnak, dinnak, biatak na kawl awk a si ti kha ka hin Paul nih a kan chimhmi cu si. Cuti si ahcun Bawipa a lawmhtertu thil kawl le a kan fial kan si cangnak new identity in kan tuah dingmi si fawn zeitindah kan i fian kun lai? Sal nih a bawipa a ṭih ruangah saloma a bawipa dantatnak le velh tuk velhnak a ṭih ruang i bawipa nih dan a ka tat sual lai ka bawipa nih hin a ka velh sual lai ti phan ruang i a lunglawmhter i zuam pungsan khi kan mitthlam ah kan cuanter sual si ahcun Khrihfa kan zumhnak a palh a phu lo. Zumh khi biaknak dang hna ah ṭhat deuh cu i ṭhial ding phun khi si hnga. Ṭha ten ruat hmanh u. Bawipa nih dan a ka tat sual lai ti na ṭih ruang i a lungton naa zuammi Bawipa cu. Mah ca cun zeitu dah si deuh tiah cun fapa pahnih ka ngei. Upa deuh hi Thangpi si, a hniang deuh hi Lian Lian si. Zeicahdah na dawt tukmi na fanu na fapa nih khan na lunglawmhter na hmaipanhter kha zei ruang dah aa zuam peng ti kha i hal ta hmanh nan fian deuh nak dingah. Mi ka fapa pahnih nih hin kaa lawmhnak hi an i zuam peng ni fatin nawn si. Kaa panh kaa lawmhnak ding hi an i zuam peng. An ka lawmhter lo ahcun ka fa an ka hlaw hna lai ti an phan ruang a si maw? Si hlah, ka hlaw nemmam hna lai lo cu. Ka pa si ti an ka hngalh. Zeiti ka um zongah a ka dawt peng lai ti an hngalh. Mah tikah cun keimah lawmhter kha an i lawmhnak ah aa cang cu. Keimah lawmhter kha an i nuam tuk. Mah ruangah cun nan fale kha nan mitthlam cuanter ko, ka fale kha tahchunhnak ka lak bia. Mah cun coloring an tuah zongah zeicahdah mah cu an rak tli ca Bible ka rel lio zongah an ka piah lengmang. Ah ti ka hmai aa panhmi kha an i lawmhnak si cu. Zeicahdah khual ka tlawn zongah silole ka khat khat caan sau deuh ka kal zongah an ṭial thiam tawk khin an ṭial i I love you papa hei ti bantuk papa kan dawt tuk an hei ti ca khi an rak ṭial i makha ka pang hna khin kaa tar hna makha an i uar tuk. Zeicah? Keimah ka hmai aa panh aa lawmh kha an i lawmhnak si an i nuamhnak si. Pathian he kan i pehtlaihnak zong hi cu bantuk tu cu a si. Ṭih ruangah si lo. Fa kan si caah a kan dawt tuk kha kan theih caah zei bantuk kan si zongah a kan dawt peng, a kan care peng, a kan ngaihthiam peng. Mah kha kan theih i fa kan si kha kan hngalh i kanmah zong nih kan vun dawt tuk ve ca khan amah aa lawmhnak ding kha kan tuahmi kha kan i lawmhnak a si ve. Mah cu bantuk level tiang kan phanh ding cu kan thlarau mi sinak hi mah cucu a si awk a si. A zeidang leng i kan tuahmi vialte kha aa tel vemi a si lai nain atu kan chim lengmangmi level tiang kha Khrihfa thlarau mi kan sinak ah khan a biapi tukmi a si ti hi ka hin thazaang pek le theihter kan vun duh hna. Efesa cakuat i dal nganak ning cun Pathian hi zeitik caan ah dah aa lawm kan ti siah cun makhi caan ah khin aa lawm. Zeitik caan ah dah Pathian cu aa lawmh? Dawtnak nih na nunnak a uk tikah aa lawm. Cucu dal nga caang hnihnak ah khan rel si ahcun na fiang ko lai. Dawtnak nih na nunnak a vun uk deuh tik paoh ah khan zei paoh kha dawtnak in na vun tei ah khan Bawipa aa lawm. Pahnihnak ah na nunnak kha thianhlimnak a um deuh paoh ah khan thianhlimnak nih na nunnak a uk tikah khan Bawipa aa lawm. Zeicah a thurhnawmmi pawl vialte kha Bawipa lawmhter lotu an si ti. Thianhlimnak nih na nunnak uk tikah Bawipa aa lawm a ti cang thumnak ah. Cang linak ah zeiti bia ṭha le bia dawh nih na nunnak a uk tikah aa lawm. A aw hrang tukmi hna, a tlokcir tukmi hna, a phunzai tukmi hna ka zia si ti hlah u. Khrih chungah kan i remh lo ahcun zeidah kan piantharmi cu santlai? A remh khawh lomi um lo. Mah cucu bia ṭha, bia dawh, bia dawh cah, bia ṭha kan chim ah hin Bawipa aa lawm. Na nupi na chawnh ning, na va na chawnh ning, na fale na chawnh hna ning, na nu le na pa, na u na nau na chawnh hna ning, bia ṭha bia dawh nih na nun a uk tikah hin Bawipa aa lawm ti philh hna hlah usih. Ṭhatnak nih tunai ah kan chim cang cangkuanak ṭhatnak nih na nunnak a uk tikah Bawipa aa lawm. Dinnak nih na nunnak uk tikah Bawipa aa lawm. Dinfelnak biapi tuk. Dinfelnak hi vawlei lei phung ah ruat hlah usih, Pathian phung a si. Biatak na chim tikah Bawipa aa lawm. Caan tampi cu biatak nih khan fahnak a kan pekmi zong kha um kho ko. Nan mi kha va fak seh ti ti hram phun i kei hi biatak an nih hi a palh ti phun khi chim duhnak si loin biatak kha kan ṭanh i kan chim lengmang ding kha cucu kha caan ah khan Bawipa aa lawm ti hi Efesa dal nganak chung i a kan chimhmi cu si. Kan ṭhut zong a vun sau ngai cang i a donghnak lei ah vun langhter ka duhmi cu hi si. Paul nih nihin a kan chimhmi hi hlauhnak aw bantuk khin kan i fian dingmi a si. Aa hngilh cangmi hna i hlau tuah u ti Paul nih a kan tinak khi si. Cang 14 nak ah zeitindah ti? Aa hngilhmi i hlau tuah, thihnak in tho tuah. Cun Khrih cu na cungah a ceu lai an ti kha a si taktak tiah Paul nih a ti. Hihi Mirang cun wake up call bantuk si. Paul nih hin ni ah aa hngilh cangmi hna nangmah le keimah hi kan i hngilh tuk cang maw? I hlau cang tuah. Hihi Paul nih a kan auhnak si. Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u tiah kan rak ruah ti lomi te rak si kho men cu mi hi Bawipa a lawmhtertu thil kawl kong hi na ruah lonak zong a sau tuk cang men lai. Cucaah cun Paul nih hin i hlau cang tuah a kan tinak a si. Paul nih zeiti i hlau cang tuah, ahodah na si kha, Khrih chungah ahodah na si kha hngal ṭhan cang tuah, na philh cang dah ra. Muihnak na si ti lo kha hngal ṭhan tuah tiah a ti hna cu. Ziah dah muihnak sal bantukin nan um rih? Ziah vawlei nuamhnak sawhsawh ah khan nan i hngilh rih ko? I hlau cang tuah. Khrih ceunak chungah a ummi na si kha hngal ṭhan cang tuah law, i hrim tuah law, na Bawipa duhnak kha kawl zungzal cang tuah ti hi Paul nih nihin ah nangmah le keimah a kan hlohnak si. Nihin ah hin Bawipa lawmhtertu thil na kawl maw? Kan tlangtar kha. Bawipa lawmhtertu thil kan kawl maw? Nangmah an lawmhtertu thil menmen dah a zungzal na kawl ko lai na thih tiang. Bawipa lawmhtertu thil na kawl ve cang lai lo maw? I hlau cang tuah ti hi nihin ah kan Cathiang nih a kan chimhmi si. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh.